Te tūmanako ia kia whakawhiti atu tātou ki a Irena i te whare karakia o Tātai Hono. Heoi mō tēnei wā kei konei a Tuku Morgan, i tino mōhio a Tuku ki a Hone Kaa i roto i tā rāua mahi pāpāho, mahi ārahi hoki i ō rāua iwi, nō reira tēnā koe Tuku. Tuatahi ō maharatanga ki a Hone Kaa? I ahau i roto i ngā mahi pouaka whakaata, i roto ia i ngā hōtaka katoa. Ka mutu, ko ia te kaiwhawhai kia tika te whakahua i te i te kōrero i te kupu Māori, ā, te whawhati i te kupu Māori, ka mutu ki te hoki ki muri, nāna i waihanga tētehi kaupapa whakamarara i ngā tamariki karekau he kāinga, kāre he kai, kua whakarērea ngā whānau, ka mutu e noho ana i ngā tiriti o Tāmaki Makaurau. Kia tika ai te kōrero ka mate a kāinga tahi, ka ora a kāinga rua, nāna te kaupapa i ara, I whakaara ake hei āwhina i te hunga karekau he kāinga i roto i tēnei tāone nunui o Tāmaki. Kāre kore ka ngāpū te whenua, ka tūārangaranga te moana i tōna hinganga. He take anō i hono mai ai koe ki a mātou o Te Karere i te rā nei, he aha tēnā take? Kia ora rā. Āpōpō ka tū te whakataetae pōti mō Te Ara Taura. Kua kore au e tuku taku ingoa. Ka mutu i tēnei rā tonu, e whakaatu atu ana i ōku nei whakaaro, kua mutu āku mahi mō taku iwi. Ka mutu, nā runga anō i ngā tono rahi a ngā iwi, a ngā kaporeihana, kia mahi au i te taha i a rātou, kua tō te rā ki ahau mō te āhuatanga ki ngā mahi o taku iwi o Waikato-Tainui. He mahi anō māku a ngā rangi a ngā marama a ngā tau ki mua i ahau. Nō reira, tāku he whakamihi atu ki taku iwi mō ngā mahi kua oti me ngā take kua whakarewa ake hei painga mō taku iwi. Nō reira, kei te whakarere koe i ngā mahi mā tō iwi, mā Waikato-Tainui, he aha te mahi hou? Ā, ko tāku he mahi i te taha o ētehi o ngā iwi, kāre anō kia tutuki wā rātou kerēme ki mua i te aroaro o te kāwanatanga, ko tāku i te mea kua takahi au i tērā huarahi, kua oti i ahau te te whakatutuki i tō mātou kerēme mō te awa o Waikato, ehara au i te tauhou, ā, ā, e taea au te toro atu ki ngā minita o te Karauna, ki te mahi tahi, ki te kōrero tahi me ngā rangatira o ngā iwi kāre anō kia tutuki wā rātou kerēme. Nō reira, kia māmā te āhuatanga ki a rātou, kia taea au te āwhina atu, te waihanga ētehi huarahi kia māmā te whakatutuki i ngā take Tiriti nei. Nō reira, tērā, tērā, ko te, ko te mahi tahi me ngā kaporeihana i raro i ngā kaupapa mahi moni nei me ngā iwi, nā, ko te take, ko te kaupapa tuatoru, ko te whakatinana i ngā tūmanako mō te whānau ora, te kaupapa o te whānau ora. Kia ora, kia ora. Oh, ara te kōrero, he kuaha ka kati, he kuaha ka tuwhera, nā reira, e tuku ngā mihi nui ki a koe. Kāre e kore ka tūnahitia koe ki ngā mihi nui a tō iwi i roto i ngā rangi e tū nei, engari tēnā rā koe, i whakapuaki mai koe i tēnā kōrero nui āu ki a mātou o Te Karere i tēnei rā, tēnā rā koe. Kia ora. Kia ora rā.